Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Bueno, papagayam, kastoy nga rudan ti surat ti pagayam tayo taga La Trinidad, Benguet. Kan ka Mang Bianong. Ilingod naklakuman iti nagan Rose. May sang asawa kan ina. Nakapagsurat akmat takayat kumana, yuman kan kato'y pakarikutak, ket paiwanwana kalpasan na. Kastoy man nga raw darugyak ti amin, Mang Bianong. Anya kamutin, nakasukat kami nga giina, ngam nakailad ka pa'y laang Noel. Apa di ka pala nagsukat ngay? Kaya ko ba ni maturog, bakit? Panagrik-nakit, nabambanugak pa eh. Itala rumar tayo mat asang kapamilya ta ipasyar ta dagiti ubing. Ngam di ka manin sumurot. Kasalata na kanayon. Kayat mo ti agil ilad ngam ti kaduain na kami ang mapanagpasyar. Anya nga rod ngay, bakit? Kat nabanugak mat talaga. Ay, kasalata na kanayon. Makapasurunan. Sigod na nakasta ka. Awan isem mo agpaspasyar. Makapaawan iti ganas. Nakamerduot kamot ngay malatiw dito'y balay, Rose. Kasanukot, masuro na kiti anak yun nanang. Ha? Anyat inaramid ayan ni Noel. Kunak nga minakaduan na kami ang mapanagpasyar kadagiti ubing ngam. Ay na, inturog na kitin. Surun kon. Ay kat, maawatam latan Nabannog siguro, tapang rabiimot ngamin ti duty na ka-security guard. Ay na, sigudan nanang. Bigat manwan no rabi iti duty na. Isulat ta nga iso. Kaslaawan ra nagsakan na kada kami a pamilya na. Tawan pa'y oras namot kada kami. Si kalakuban ti makaammo amang paspasin siya kenkwana. Takas jay ngamin talaga ti katatao na. Ay, mabalin mo tabaliwan ti katataon o kayat. Ita kumapay nga ubing dagiti anak mi, agawaan na kumamot nga ipaay ti oras na kada kami. Sana kasta maturog lata na dagos no agawin. Dandani saan kami pa'y makapagsaritan. Masuro na ka talaga. Bagbagaan nyo man di anak yun, nanang. Anya nga oras ang dagasan na kani. O, sige nga, Rod. Orayan ka. Love you. Mwah! Ay na, imbag kayo pa iti asawam ta nag-sweet kayo latta. Wala. Ramanday tati inayat mi nga agasawa. Kan sigod na nakasta nila kay ko. Saan alumabas ti may nga aldaw, asaan nga umawag no da iti trabaho na. Kan adala tapasurot na nga, I love you no umawag. Ay, makapaapal kayo talaga, Selly. Kuma, kasta kami mo't kini Noel. Ne,
Saan aya kasta nila kay mo kan ka? Pulos. Tanda ni dinak pa italyawanan. Turturog la ti amunan no aggapo ni ti trabaho na. Kalpasan nga exercise maturugan. Kasla naglaan na kiti pa nagkita na. Tadinak pa italyawanan da duma. Ay, unay daytan? Talaga mat. Iso nga haapanan ka launay, Selly. Kuma, kaskin nila kay mumat nila kay ko. Sorry, agmay-may salaang nila kay ko. Ay, nakaap-apal ka talaga. Alang arudan, kanon tanti order ta. Madamdamalaang, dagasan na kun nila kay ko. Ay, agyaman nakiti pa nang itirit mo kanyak, ha? Siyempre, dakal ti sales me. Iso adakal mo ti bonus ko iti trabaho. Iso nga itreat ka ita, friend. Nasaya ta si Mangpet kan, Rose. Kapag isaw, rumara ko na mapaniti trabaho. Sikan ti mangbantay ka dagiti anak ta. Nagluto ako matiniti ka ninyo. Amok nga na mamalman ka sumangpet. Iso nga, insa parkon ti nagluto iti ka ninyo. Nay, ape anak misuot ka ay. Mabising ka ka day. Kunak man nunangan kayo itiruar iti gayem mao anang awis kang ka. Baglaki din ta nagluto ak. Wen, mapisinak iti atensyon. Anyat ko lang. Kunak, imbag pa'y dya aso. Tano sumangpet ti amo na, agwiti-wit ti ipos na asumabat. Kan, ilagid-lagid na pa'y ti bagi na kanyak. Ngamjay tao di ta, kaslaawan makitkita na. Kasla istatwa ti tao asumangpet. Agkakanat man ti bagbagamon. Saan amaw awatan? Kaskala agrigla. Napudot man ti ulong. Halangarudan, si kanti aggaw no mabisin ka tanay. Sumre ka kaw ni ti trabaho. Diyak kayat ti maladaw. Innakaon. Hoy, Noel! Amang ano adapay nalipatam. Awanen, sigutin anak kasagana dito'y bagkaw dagiti imatag tunggal sumre ka kiti trabaho. Sige. Ay no! Puisit talaga dahi dyan lalaki. Pimanaw lat na nakaslaaso. Di pa'y agkis sa pumanaw. Awan pa'y I love you na. Ay no! Awan ti ka sweet-sweet na lalaki. Simbang petak lakas langin. Pimanaw mo takas langin. Just ke lalaki. Nagmayat lakit din apalapalan itilikudan na. Umapapala kadagiti gagayem ko mang biyanong. Gapota nagswet dagiti asawa da kadakwada. Idinto tati asawa kat kasla saan na ka makikita. Awan pa'y I love you na mo't no ag-text. Dinakpay agkan sakbaya pumanaw. Saan aswet mang biyanong. Sana kas kadagiti asawa dagiti gagayem ko. Ano labsen ti agsaaw ket oray dala makutunan. Kasta ti ililiwag iti asawak. Banag adi na mo't ipapaay. Tasabali at talaga ti katatao na mang biyanong. Iti na minsan. Noel, agaw-awis ni Antilerma ije lugar da. Mapantayo kan asang kapamilya ije ayanda ta agpakasar. Kastaya. Wen, agkalay sa kano ije inaunang anak na. Ke mapangkayon to Tapno awan mo't ti makunkunana. Kayo? Tayo, kunam Jak umay. Da kayon tulangin ti mapan. Jak kayat ti lumangan iti trabaho. Ay kat mangala ka ay iti-leave mo. Saan nga rod amabalin? Kan may sa among matadyak mahilig iti dayta. Kasar mo ti kasinsin ko. Awan ti sabsabali. Da kayon tulangin kadagiti ubing ti mapan bakit. Ay, kasta ka kidi Di mo kaya ti magkisangsango kadagiti kakabagyak. Ngam no kabagyan mo ti sumangbay dito'y balay. Wano mangawis kan ka. Nagalisto ka amapan kan mang sangaili kadakwada.
Unfair ka, Noel. Nagadumanen nga ibagbagam, Rose. Talagamot kamin. Unfair ka. Sawam amin na nakayat mo nga ibaga. Kaya't kunti maturog. Nabambanog Rose. Ay, maturog ka manan. Di na pa'y unay kasasao. Pinanawan kan tupa itap na dagong gunam. Nawaya ka apumanaw ata maturog Sige, tayilad ko mampay dita sofa. Ta na press ko. Ay. Ay no, inilad nan ngagpaiso. Nagmayat kit din nga ibadak ti tenged na bayat ti panagdana. Sungkot! Napilit kang agpaiso asimurot kada kami kadagiti anak ta dito yung parkengem. Nakatugaw kamutlatan. Nabanugak nga road, Rose. Kaya't ko pa'y maturog ta da jutik na madamdama. Kan amumat ajak mahilig iti paspasyar. Pati pa nagpasyar, maipilpilit kan ka. Oray iti agnubyo kan agnubya tapay laeng. Amumat ajak mahilig iti kakasta, Rose. Amum ti ugalik. Awan inlimod ko kang ka. Kunak ano agbaliw ka no agasawatan. Kanumadaan tan iti anak. Awan ti madi nga ugalik abaliwak. Alang arot, ag-selfie ta pa dito eh. Tapno damot ma ko na a picture ta Awan pa'y nasayat a picture ta maipos kumot iti FB. Awan lat hihiliga kiti selfie dita. Hayan niya kamutan. Uray selfie, di mo pa'y kayat. Alang aruday, nag-selfie tang tapno malpasan. Sige. Siya kung ti mangigam iti camera. 1, 2, 3. Oh. Apay nga di mo pindutin data camera. Itay pa yan nakaisamak. Naktanga na kaon. Kasanukit kas la background ka laang. Di nakpay sa labayan nga uray iti picture laang. Ay na. Adula amin. Picture laeng. Sige, tama pa na kiti ang dagit yung bing agbisbisikleta. Hoy, Noel, mabit laang. Di nakpanawan dito Awan pa iti selfie ta. Hoy, Noel! Apay akas ti anak yun anang. Kasla saan anaragsak iti danak. Day, apay ka din day nga ibagbagam, Rose. Talagamot. Kasla saan na kay ayatan. Saan anaragsak iti danak. Ay, panagkunamlaang dayta, balasang ko. Ngam amok anaragsak ti asawam ken ka. Saan nanang? Ay na, sikala ko man ti makaammo amang paspasensya ken kuana, balasang ko. Kasjay ngamin at talaga ti katatao na. Saan asyuwi ako nada. Ngam amok anapatag kayo a pamilya na ken kuana. Jack Marik na nanang. Da kayo lang tinapatagkan ko na. Rose? Talagamot? No da kayo ti kasasauna, nagragsak. Katawa. Ngano siya ti kasasauna, nakaserseryoso. Dandani dinak pa'y kasaon. Taday talamat maturugan ti kukwaan na no sumangpat. Nagagatmat Tagluto kan aginaw no dar aramidam. Day talaang angam, ay na, basta. Adasap sa pulog kan kuha na, di naman lamay paimot, nanang. Hoy, Noel, bumangon ka ditan. Noel, si Mang Paddaan ti Lerma. Agdagos da kano dito'y balay. Oh. Ay, kat bumangon ka ditan Nakababain. No nakailat ka kat adadaan ti. Sa ngayon itan kay idag pa ilag. Nagpatpat nagtiyuti kiti rabi. Awan payapolos turog ko kat agjuti ak manen no rabi Diyas kay kakit di. Di ka lagbain. Imbagak lang arudin nga da sa ngaili.
Ngam di ka mong labimangon mo ta sumango kadakwada. Ay, no, makapasurun na talaga dahil at tao. Inturog na laktan. Nagmayat abuyatan iti agburburak adanom, tapno mariing kan mamurmurayan. Wow, buisit! Konsumisyon ko talaga ti asawak mang biyanaong. Saan unay sumangsangaw kadagiti kakabagyak no sumarong karda iti balay may. Maturog latan ti kukuan na kanayon nga baga na anapuyat kan nabanawg. Ngem no kabagyan na ti sumangpet, madlawlaunay ti kinaragsak na mang biyanaong. Nagnataw ti energy na. Kan sweet mat kadagiti kakabsat, kan inana, tano agpasyar dagiti kakabsat na iti balay may, ket arakupan na ida, kan agkan na ida iti ulo da, idinto ta di na maaramid da ita kanyak. Iti na minsan nga isa sarong karte, kasinsin na anaggapu iti abroad, kay Bili, baka talaga kan kainsan. Kasla saan ka lumakla kaya? Kasla teenager ka lata. Apaw! Nagsaumat dyan lumaklakay. Aman, talaga saan ka lumaklakay sika? Pautangan na mga raw din saan. Nagpaisong mo lang. Una, day talaga yam. Manaya te utangam. Awan ti saan basta sika? Namati mat. Kunaklatay jay. Angam sigurado nga adon ti kwarta man niya. Milyones sigurong. At damot basit madino ibaga tayo nga awan. Umay kang harap. Tamapantaman na gayayam iti basketball. Mapantay di basketball court. Kakaiso na pimasyar ka. Mabayag tumanen nga kita ta nagsubli kay di abroad. Sure kailiw ko talaga daytan kahit. Ipakat mo man jay, kinalaing mo nga agshot insan. Siga nga minti shooter, idagad adal tayo kahit. Si kamat ti forward. Naglaing ka mang dalay ti bola ay so kanayo nakmat makasyot. Kanayon tayo mo't niya champion ko nam. Ay wana. Noel plus Roel equals champion ko naman. Timanaw gaya mo dyan kasinsin mo naggapoy dyan abroad. Wan. Impapas mi man tinagbanding tan sigurado ang mabayag man rin. Sakbay nga kita kami. Nakaragragsak ka mata ng pasangbay kan kwa na. Kasla sana maputputput ti panagsarsari tayo. Gagangay na nabayag asaan kami nagkita. Ken kaubingak ni Ruel. Da kami tinaggidan adim makkel. Iso close kami talaga manipod ubing kami. Dandani pa'y nga rot agpada tinagan niyo. Dagiti dadakkel mi anang panagan kada kami Hay, imbag pa'y dagiti kakabagyam sumarungkar. Tanakaragragsak ka amang pasangbay kadakwada. Ngam no kabagyak ti sumangbay, mapilpilit ka pa'y sumango kadakwada. Sumango ka man, ngam apagbiit laang. Kasla masilsilian ti ubot mo sumangsango kadakwada. Kayat mo dagiti kakabagyam, ngam di mo pa'y maipatagmat dagiti kabagyak. Nagkuna asaan daan patag kanyak. No dagkid daw iti tulong kadakwada ket kabaelak nga ipaay kumat Ay basta, sabali ti tratom kadagiti kakabagyam. No idilig kadagiti kakabagyak. Ay na, adula amin nasasawim Rose. Awan sir-sirbina. Saan na makatulong iti ekonomiya dayta? Nay, adda ka magkaya man. Wen, adda akon, simmang putakon. Talo aldaw mo't nga awanak dito'y balay Amok tayo surot nakakngarod ni nanang iti papanay dito gegaraw.
Talo nga aldaw nga awanak, Noel. Si Mang Putakun, ngam kasla awan lakan ka. Anya akas laawan la kanya kasasawam. Ket nagluto ak langarudan. Tapno awanan ti aramidam iti isa sangpet mo. Amok nga may nasumangpet kaitan. Iso nga rod, si Mang Putakun, ngam kastalatan. Noel, alaam da ito'y anak ko. Nalipatan ang binitbit ni Rose. Nay! Ay, wun ngagpaiso. Nalipatak mo tinday ta ginatgatang tayo tugega raw nana. Kumusta ti biyahe yun, nanang? Ay na, kastoy anak ko. Kaasi ni Apo Diyos, nakaawid kami asi kakaradkad. Kikit di. Rose, hapay kaitan. Madadahil dagiti kagawa ni ti pamayam nga ginaw. Siya kung ti aginaw no nasakit tinagan mao ang mga rami di dayta. Ibaga manlangin kanyak. No sa anak ang napatagkan ka. Anya ka din dayta sasawa. Sa anak namin ang napatagkan ka. Saan ka naragsak no makikita nak? Kayat mo siguro na awanak. Saan ka amaw awatan? Ay, Diyos Nagagtrabaho. kay ka. Imbag pa'y ninanang ta maagkam kan maarakop mo. No di mo makita iti mabayag. Dagiti kakabsat mo, dagiti kakabagyam, ngamsyak nga ay pulos. Dinak pa'y maarakop, dinak pa'y maagkan no sumang putak, dinak pa'y maarakop. Naglamiis ka makisasao kanyak. Hoy, awan pa'y ti I love you no umawag kan ag-text ka kanyak. Sana ka napatagkan ka. Wow, visit ka. Anya! ay, apo. Dinak man katawaan. Ay, apay nagpatiltil ka nga eh. Kasano, katawaan na kiten. Ay, awan mo, Rose. Kas kalagbala. Kumpurme adi mo pagpupudutan. Agi mong kagitin kininanang kan kadagiti kakabagyak. Kas jay tinaisigudak apan nakilangin kadakwada. Ay, talaga kit niya sana ka napatagkan ka. Dinak siguro ay ayatan. Iso ama umiim ka siguro kanyak. Oh, awan serserbikan ka. Sumardeng ka, Rose. Di nakpatayin ni Tilak. Kas kalabakit nga agbagtate ka nagkabaw. Dinak katawaan. Ano ikaw? Nagsakit tinakam ko mang biyanong. Umapapalak at talaga kadagiti gagayem ko sweet asawa da kastamot tayo makarik na ak iti imon kadagiti kakabagyan ti asawa ta sweet mat ti asawa kadakwada idinto ta siyak jak man lamang te I love you balikas manipod kan kwa na ure no iti text la kuma kaslaawan apil ko iti asawak mang biyanong ken san la dayta nadnadlaw kasla awan amor na kadagiti kakabagyak. Idinto ta nag-close kadagiti kakabagyan na. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak mang biyanong. Tapno agbalin mat sweet kanyak ti asawak. Ken agbalin mat close kadagiti kakabagyak. Saan la kadagiti kakabagyan na? Iwan-wan nakman mang biyanong to'y magugura na Mrs. Rose ite La Trinidad Benguet. Pagayam ko Rose, ti biyag ket kasla panawin, agbaliw-baliw. Kaya't tayo man wenusan, ituntunda na tayo iti baraw a panawin, wenno agpang iti biyag tayo. Correct. Kastamot kada kayo pagayam ko, nalpasen jay panaway na panaginaram wenno ide na bibit kayo palaeng nagdana nga orela umasok ti kinabara tila iluyaw
iti tunggal maysa. That's right. Adda talaga dagiti kakasta mister. Adda mo dagitay makungkuna tayo likas malambeng. That's right. Ti importante pagayam ket saan nga agbaybay iti obligasyon na. Correct. Good provider ni mister. Awan bisyo na. Diretso di ta balayaw no malpas ti trabaho na. That's correct. Agparikot ka no addan babae na. Oh no! Pagpaspasensya mo ni mister. Aw-awatem ta asawam pagayam kaw. Te panakaawat mo di ta asawam kat dakkel te importansya na. Uray nagkurkurang sagpaminsan ket adda kalatta dita nga agtaltaleg ken umawawat. Alright. Iti amin asaan na pagkinaawatan no awan pasensya, awan pagturungan ti inanamaem nga atidog ken naragsak a relasyon. That's right. Awan ti perpekto a relasyon pagayam. That's right. Masapul nga ag-effort ka tapno mapasaya at mo ti relasyon yo no makitam medyo malunglungalingan daytoy. That's right. No anyaman ti pagkurkurangan ni mister, sikan ti mangpuno. Agbalin ka naalaga ken ni mister, itimpla man iti kapina. Basit man na banag dayta no kitkitaan ngem nagdakkel ti epekto na tapno at addapay mapasaya at ti panagden na. Correct. Ken alagaam dayta nay bagem. Agbalin ka the best partner no alagaam dayta salon at mau ken personal aragsak. That's correct. No pudno anaragsak ken nasalon at katao at adda maipaay mo te the best panagayat at deserve ti asawam. Saan ket adayta nakamisog-sog ka makilangan ken kuana. Oh no! No may papanmat iti adda kinadeket na kadagitinay kakabagyan na ako nam. Normal lang dayta pagayam ko araws ta adda dayta pagsasao tayo nalaplapot ti dara ngem itay danaw. Isu normal laeng ti mapalpali mo nga adda na dekdeket ni mister kadagitinay kakabagyan na no ikumparam kadagiti kakabagyam. Ken kang runaan na masapol mapagtalinaed ti ayat. Oray asino pa'y ni mister, rebeng na asaan ang mapukaw ti ayat iti tunggal maysa. Alright. Iso relax ka lang, one, take it easy. That's right. Masapul nalaing ka sumabay iti ayos, ken mang balanse, tapno saan ka lumnaid. Wano malmas. Alright. Ala! Kastapay nga road papagayam, aging gati sumarunumanan ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!